Dader dia, dader kemanek ba malu karena insira nebe oras ne assist di hela programa live streaming agência Tatoli IPNN. Hamutuk fali hawa Agapito dos Santos ia programa entrevista exclusiva. Entrevista exclusiva vai disanohin ita sekulia konaba contribuição jovem empreendedorismo ba ekonomia railaran. Também horas ne dadão marca uma presença e estúdio agência Tatoli IPNN ia Farol Dili, diretor companhia Kaileu Unipessoal LDA, irmão Kamau Nelson Nunes Serang, loron dia baita bom. Loron dia. Anesan itu tene katak desenvolvimento Timor-Leste durante garante de fundo minerai, também contribuição setor privado ba diversificação economia itu itenya railaran importante. Também anesan jovem funsa ita bot bel explica utuan ko na ba onsa ita bot ni inisiativa bele hamoso produção sabau ne be horas ne ita bot produzir elixir. Bem, obrigado. Em primeiro lugar agradecer. Obrigado a convite. Si Tatoli bele convidar mai ne. Tambah seda maka hau inisiativa cara hari companhia ida ne ho referência ho estudos que eu aprende durante a universidade. Anisan a fundamento tuan le fuanda sumatene kana ini da naran Zefri Feti na tete kata ian recurso humano ne importante teves ian nasaun também recurso humano tem que serviço makas estudo makas para ita vele soluciona problema nasaun anese itu huta tene kata ita ohin lorone tamo era dan be maka yang bolu dari mercado livre também ita tem que preparaan meski dalam rumah ita dan todan difícil ita tem que preparaan para when hira Timor-Leste maso tem que koko ona odi kompete ha mundo globalização. Hanesang ohin ya ita de explicação ita dengan kata inisiativa hari ini baseia hari companhia baseia ita buat ne estudo no experiência ne be iha. Mas menos ita buat ne estudo ne halau iha ne be no experiência ta tambah ita emade hari buat ida companhia ne buat la fácil. Mas be hoi dari daki kan sana ita buat akarak foto risco hode hari companhia ho produção ba sabau ne. When hira hau remata estudia secundaria antes hau decidia ba universidade ia na ba hau na Hanoi da kata hari ba problema ne maka durante nita soru por exemplo ita batinan ita confirma kata ia necessidade básico ne ita hatamo sudah nação vizinho sim e depois itanya problema ida maka desemprego lebih mau bawa teves ia tenarain então yang hira hau remata hau estudo secundário hau ya tona hanu kata son hira aprende hau tem que aprender a fatina deve maka sasane mai duni por exemplo necessidade básica no meio Indonesia hau koko aprender na para son hira hau remata hau estudo mai ne hau bele aplica hau bele implementa ia Android Timor-Leste. Banhir ita bot ba aprende ia Indonesia ne foti ia universidade na beno ita bot foti area específico saída maka ita bot fila mai ho hanu ida kata tengki hari du ni companhia ida ne no ini area produção maka hal sabau ne. When hira vai Indonesia ia universidade naran Tribuana Tunggal di Malang. Ia naba haware departamento ou faculdade da nebe maka nível aprende detalhe quando a parte produçãonya quando a sama kita hetan matérias primas era ia deve complementares matérias complementares era né então agora ia departamento faculdade mesmo específico numa técnica química chemical engineering me então how hili departamento ira né asa how temi departamento técnica química e o momento eu aprende depois de tinan hat remata hau continua quedan aplica buat mak hau aprende iha momento kita aprende escala laboratório mak tidari nebe maka kita pratica iha escala laboratório escola ita buat hau escola iha Universidade Indonesia ni satina no depois de ita buat aprende iha neba
maybe ita bot ita hareka tak ita nia Timor Leste ita foi ukungan hareba condição né ita bot tambah ia Indonesia yang equipamentos né emadan ihona so material prima mos emadan iha maybe ita nia Timor Leste ho condição dan sana maybe ita bot berani atu koko hal produção basabau na sim ita kuliah kona ba au atu introduz lai kona ba sabau tamba aware ia kita na atividade loro ne tamba sana mau hili produto ida sabau ne tamba atividade loro ne maioria cada família cada ema ida sempre loro ne sempre usa sabau tapi dan referensi da mehau segundo tamba sana maka automaticamente ya mau tuh tanya kata ida ne difícil done mas hau cara koko na ba tamba suen hira aware referência husi ema expert cira ema na bema empresário internacional nacional cerne sira sempre mais husi batira processo nebe hau fiare ne kata mas que difícil mas hau lius processo ho hanya commitment ni makia hau expectativa na hau atingi hau sempre atingi mas que hasuru dificuldade yoin obstáculo em a fiar kata se ia solução mai nova se ita ia commitmento ita mehi nebe maka caracteriza nebe haula hare ni impacto ne por exemplo ita la ia equipamentos nebe maka avançados so maundehan mas ita tem koko siki ita tem que hakat escada por escada atunune ita bel hatene processo ne antes to ida be avançado ne ita hatene ona ikunese ona ide basic ne tamane maka ita ramata satina ramata sekolah hau remata estudo hau continua estudo universidade ne ya 2015 e depois ia 2019 hau remata mas veio tambah covid 19 então extended to 2020 hau fui ramata universidade depois ita buat ramata film mainnya ita buat di Hanoi atau local companhia ne sim banhir ita buat local companhia ne ita buat ho equipamentos no condição da winsa ia momento ne ba hau tu conta itu kan e depois hau remata estudo hau tene kata hau remata estudos universidade a fila Timor sai desemprego ne ida Hanoi no kata sempre essa ne senhira o ita remata no estudo impossível ita mai tela etan kira serviço ansa ne la ya afiar kata a fila mau sai desemprego então hau aproveita a oportunidade ne hau foto referência a universidade kona ba anso in hau tete ita atividade prática ne hau kokona mai halo ona hau ne produção e 2020 ne kira então ia na ba ita tene kata antes ita tu produz produto ou bahan ida antes ita to ne quantidade ne barak ne ita tem que arela ne qualidade então step by step hau koko improve step by step hau halo produção na foi ma hau ne cliente sira koko ada ita bocor koko tok ita bocor for feedback me hau então tenan tolu ne lara hau arela ne qualidade tenan tolu lara processionário sim e depois de tenan tolu ne lara ne sira tete kata losona capaz e botou tu completo morin furin botou tu então hau começa a tama mercado e depois de hau tama mercado tu agora se ia feedback ira ne mate kata então ne qualidade lá dia furin né ia depois a remata estudo ne tinan tuna lar hau improve rate bani qualidade Poinsa ho equipamento emaden atu hari kona ba resona equipamentos ne primeiro ne hau hansa hau ne mai ho capacidade financeira ne maka ita bela dian la ia liu então em momento essa produção sabau ne ita bela usa sistema manual ita usa de importante nia matérias primas ne completo ita ia de balida ho canedo kira mas ita bela halo mas que nia produz ne resultado produção ne capacidade ki liu mas ita bela ona produz ho nia influência ne nia impacto ne ba ia ne qualidade mas be sonhira tambah hau ia in ba praticar let mas hau consegue halo usa manual let usa baldi ho canedo gre or loro na halo ne para hau tu koko para atau hari ni qualidade ne ia hau tem que hari por exemplo ia matérias essenciais ne usa mesin Timor ne mesin Timor ne e depois atau mesin ho nia matérias complementares ne to ia milih hira mag ne benetan qualidade dia hau buka ne hau tu buka ne formula ne
Ni formula ne para hoda descobre kata formula ne ho sentimo ne sene ho mille ne sene maka bel halo sabon ne qualidade dia. Ikus mai iha 2023 se sala hotir competição. Competição ne maka realiza hosi MCI serviço moto com INDP. Tatur competição ne ita consegue hetan segundo lugar. Iha nova. Graças a Deus ita segundo lugar. Ita hetan equipamentos balon ne maka agora dau ita veleona produz cada dia ita bel produz to se ita produz 50 kg masine ni resultado ne bela to iha 1500 gramas grafas mas aqua material prima além de mas ingkari hemos material prima seluk ne bele complementa ka bele completa masine hori nune bele sai sabão de nebe qualidade anesan ito boto hinde hamne nebe horas ne datang distribuir mercado. Sim. Ia ansa na tete matérias primas ne maka matérias primas essencial mak masine. Tapi ne complementares ne tamba ia ansa mau tete ini timur lah heduni. Tapi kita tinggal tamu Indonesia. Ia matérias primas hat ne kami atama ida embolnar lapsa. Ida lapsa ida ne função para exemplo atalo furin. Ia sabão ne kan ia furin ia kantal, ia morin. Então, ida furin ita buka bahan kimika o complementares ida nebe maka belhalo furin sabau ne. Ida fali ita buka unsa belhalo morin. Ida fali ita buka unsa halo kantal. Jadi nan hirane isu produto matérias primas o complementares ne ita halo mistura hamutu. Tuirne a formula nebe maka ita durante ita halo ita discover ne. Ita mistura hamutu saya naba ya sabau nida. Ita bela fasibikan, ia mo sarin so belfas ropa iya Oinsa atu garante ini ya o hindihan material prima balon tengki mayus Indonesia proseso atu lori material prima ser mayus Indonesia ne anesan ne kompanיה phone ne oinsa proseso bang hirita bot lori mane exportação sineba mane proseso kita difícil ga fácil ga at facility ta botnya aktividade ne até agora itanya prosesu hatamane la iha dificuldade tamba itanya acordo itanya fatin rema kita holane fatin rene maka iha Indonesia kari yang malah teteran legal ini prensa requisitos logo kira nebe maka ne produto ne la iha impacto ba sobre público nebe ita hatama maine bele liusi nebe det mestinya la iha problema. Hatam mais ou menos honia quantidade de oinsa. Ida konaba complementares ita la precisa para. Ne tu ande. Ita precisa para cliente maka masine hobene. Masin timor ga masin ida. Masin ita usa masin lixado ne. Tene produto lokal lixano ne. Tambah yang masin lixamos karatinane ita produção ne sai. Agora dau que a governo masarea una ia lixa dalam rumah siasatan produção e si hadiatan fatin produção masinan ba dalam rumah tinano ini itanya bahan baku o materias primas ne dalam rumah amintatan nebe ini sustentabilidade o futuro ne garantido quando bane complementares ne ita hola di Indonesia mebe nya labara kita dalam rumah colherwa ne ita bele mana produção capacidade bo importação sasan serna ide importana cada tinan importa mais ou menos dal hira hus Indonesia maina ne depende ba itanya produção reilaran na how depende ba produção. Por exemplo, hamnya stok na makatu hotu, então how tengki preparar na hamnya material prima sira. Atrone sanira material prima hamnya produto material prima sira maka ye fulang ko tu katu hotu ne pas hotu ou antes hotu tengki ona ita halo produção. Hahu existência to agora né mais ou menos badne ansa o hindi hamne processo naru kita ansa fofon tinan tolo ne ita bot halo estudo liliu atu haredetnya qualidade no horas ne consegue halo na produção mais ou menos hahu se tinan primeiro tinan segundo to horas ne produção ne oinsa depois de produção no emadean demanda mercado permintaan pasar datang ba ita botnya produto ne uluk iha tinan tolo ne larane ita sidau faan ne ita se este vida be ita halo teste ou halo pesquisa né ita sedang faan mas ita fosse ra koko gratuito agora e depois ita
feedback nebe mo kusit ne cliente sira tata kata qualidade ne ita halo distribuição ao mercado. Antes ita halo distribuição ao mercado mos ita halo estudo pesquisa mercado. Ita halo estudo pesquisa mercado ne para ita tene kata ita when hira processo no far ba mercado no insa. Sira ne karak ne no sa. Então ina vai ita halo te pesquisa mercado ita descobre ona kata ihe kios ia loja ihe escola nebe maka agora ita merenda escolar, sira precisa de uma pacificar no barak, e ina serve maka ativamente pacificar no loro, sira tem que precisar bom no barak, então no sinava ita distribui. Mas que primeiro ita distribui para mercado nesse ituan, mas se depois de ita conhecido itanya produto ni conhecido ituan, agora ada o que hau stock ne total, hau ne bahan baku, materias primas da utamos, hoto total. Tamba comunidade o itanya cidadão Timor ne ita iha nasionalisme da rumah e nasionalisme boa teves tamane sira karak duni society na produto iha kio seliksa escola liksana harus distribuir itu nebe hone stok kida be atu prepara ba fulan o ini la iha total hau hen tenki hone materias primas complementares sarna to mai per hau produs per tamba agora ne stok pamu nebe hafier katak ba oin se hau produs kontadi botmos hau berani na tamba ita iya na mercado na maka bel society ne produto mercado bel society produto e fiero na ita na produto kata produto ne ser usa iya duni qualidade e lá ia impacto duni basina saúde equipamentos ne be dadão ita usa ne equipamentos modernos ou insa equipamentos ne be ita usa ne equipamentos hanesan saída bele não ne bele produção tambah ia sabang fasibikan o detergente equipamentos ita precisa ali mistura sauna, equipamentos mistura sauna. Tambah ita usa manual ita kira dong, então ita que precisa equipamentos bele mistura. Então equipamentos mistura né, nia bele cada nia mistura da lida ne bele mistura 30 garrafas, 30 garrafas. Masa aqua ne ni putar da lida, maksudnya ni halo produção da lida. Nebe se loro nama kita halo to 50 kali. Nia bel capacidade nia bel halo to 50 vezes. Ita bel hetang saudiane 1500 garrafas. Masa garrafas kikuan. Agora daun se usa nessa garrafas itu usa nessa datang ita hari mercado sama lemon sernia ne masa bote ka usa. Ita agora se usa la garrafas kikuan. Mas itanya produto ni nia folin acessível barato liu comparado serane. Ita mai ho garrafas da 330 ml ne. Ita kikuan liu ne. Ita fan ho preço 50 centavos. Se ita compara ho empresa bot sirang sama malemon san lain ni. Sira mai ho garrafas da bot ituan. Mai ho ni folin nebe maka $1 malete. Sim. Então ni pesquisa mercado ita re kata. Ita ne produto ni ita hatama dos ida o kaisa ruan ba. Usi companhia bot empresário bot sira usi Indonesian hatama malemon san lain ni. Ita compara o sira ita ne hotulu. Ya pesquisa mercado ita dalam rumah ita kaisa tol hotu sira inda sira hotu tambah ho folin nebe makar competição mercado preço no mercado tuan. Então ita manano sira ne liusi itanya folin produto ne. Bem hira ita bot hahu existe to horas ne maden athala botruma precisa orçamento. Em momento ita bot inicia atividade ne orçamento ne ita bot mas ita bot ni arasi ko ita bot he husu tulung husi emaruma ne o grupo rumah ne ita bot cera hari ka tulung ita bot hori kalau produção ba atividade sabau produção sabau ne hau husi hau sekolah kira emang nebe sempre suporta hau ya unia processo tomak ne mak payamai e depois de hau remata estudo hau no fatin husu suporta lá se maselo hau suporta da payamai mas que sira ho capacidade financeira nebe maka nator hela bebe sira na fatin buka meios mekanisme saída de sevela judhau então ia momento ne hanya main tambah ema veterana ja então hau husu fokus sila main atau kata main hau karak halo ini hal porque hau hasilnya edit então na fokus sila main mas consegue convencer main então ya força nituan
fosan itu na mehau primeiro hau investe e depois ikus mai ne mate anta hau investe no processo ne tohotu tamane maka iha no produto no bane hau tau naran ama minta ne significa katak amane hanu tarjetu para ina siranbe maka aktivamente faz bikan loron faz roupa loron iserne minta ne atu 400 bahne mai ne maka Mateona deve durante ne suporta hau ho meio saída de ho financeiro sira to ikus hau consegue realizar nya mehida to agora Minta ne mainnya naran naran código naran veterana ne naran código veterana atu fo hano em fila fale depois de horas né compara how existe to horas né mais ou menos ou isa ita buat atividade né yang mudança da insa mudança oin hau tete haula iha la espera haula espera kata haunya produto ida nebe maka dalam rumah primeiro ne hutate kata bye nela mas e depois de produto ne toa na mercado iha qualidade nebele ne demanda mercado ne nia produto nebe maka emasosane liuti hauna expectativa kata hau biasa bye ha produz H25 dos anulu ada neto ona para bele ne fuba fulang ida o fulang ida hau no sane mas be e depois de sai viral depois de nia halo promoção makas ikus mai hau ne produto ne maka expectativa de dos H5 ne la iha mas ne bele to fali dos 50 dos balete ne bele olai fulang ida tamane maka agora ne hau laiha capacidade ida ne agora da daukne atau produz tampar hodi bela garante stock e mercado também hau tem que preparar na se exercício do meu para hau tem que preparar na produto ne ho quantidade bot para orsida bele responder necessidade do mercado atu aumenta ita botnya produção né precisamos a recursos humanos equipamentos Unsa do garante kata permintaan mercado no bot no ita botnya produção na sei naton unsa ita bot bele garante kata bel hasa produção ho demanda mercado no bot ita iha ona agora dau kita no funcionário provisoriamente tamba asa otete kata ita sidau espera to produção capacidade bot mas ita agora iha ona funcionário nem lima nebe maka nain tolu hatau ba iha parte produção no pequezi nain ro hatau ba promoção nebe ser nan lima agora produzir serviço lá mas se eu enhira iha ona permintaan pasar quando botona ita se contrato tan ita ne colega ita nya mawalin ser nebe agora desemprego atunone ita contrato sira iha momento ita halo produção jadi ita halo produção ita precisa serviço precisa ser recurso precisa ser serviço e depois maka ita sei contrato sira insa idane ita na plano so hira ita produto ou matérias primas ne mai completo também tareba referência ne agora ita soro kata precisa ni capacidade quantidade ne tem que parar então ita temos tem que aumentar tan itanya produção e aumentamos itanya funcionário nebe ita na plano tu aumenta e ita iha na discussão no sira kata sira pronto na para atu pronto na tu serviço sonira au material prima sir nebe dadang itu buat pesane mais ou menos insa ni quantidade une bel garante stock nebe demanda mercado nebe bot ita agora daukne hau noin durante hau halo pesana ne idane paling barak liu batina indane hau pesan barak liu quase basta sekitar 10 kali ne ide paling barak liu na ne bale garantia kata hau latene hau sedau ki hau na asro ki hanya perhitungan pokona baitane bebe hau garantia kata ia timor bele distribuir tu mas bele lah ho haunya pesanan nebe maka agora iya ni bele hal perusahaan to mas mes to ni grafas ni hira se quando hau bela tete kata se matérias complementares ne
ni iha plastic idare habale produce 15.000 plastic idare 15.000 garrafas se iha coli ni ida nella Romania to 150 plastic ne quase se 15.000 vezes 150 agora dau kan hau coli ne hau pesanona sanulo nebi hau spera kata nivel responde va Batina ngida dari ni. mercado la ostina ida mas hau atar ba fulan 5 o fulan nivel responde atunune hau responde mercado antesnya hotu hau Thank you. Iya, fala. também agora exercício vou tirar hau para hau tem que feira kakuta serviço macas para hodi halo gestão bairane nebe também dane primeira vez ya hau asa tantangan dame hau para hau tem que bukan hau dan hau tem que feira kakuta hau tem que buka hanu para hodi responde dunia dari nima agora mercado asoro mercado uso tambah agora kio sira mas dalam rumah kontak tu hau ia hotel sira edili cafe sira escola sira balu persija dan am persija ho 5 litros ne 15 balu dan 20 tambah sira da do interesse ona produto sira nebe mais lior tambah sira até kata do que em rolas produto lior ho foli nebe macaro bem qualidade ni hanesa nela declive do que ita sosa produto de local para além de ita asai produção relaran ita mos bel azurania ia bel habotnya empresa idane agora sira hatete tamane mag bain to agora de tau sonira produto na fan hote tekeran sonira ita sira uzaba makla dia hatete hau de hatete kolega silo par hau bel improve hau bel Hadiah filafala. se la dia hatete hau mos se dia ni matete bersir silo par sira hatete kata oh ini kualidade ini pasir interesa tu hola ebe idane maka au kuliah di sira sampai kuliah sana entau nikus ma idane maka realizar ini Atu karante katak nini qualidade ne dia no la feta ba emani Saudi. Kar precisa teste laboratório ruma no ne bele garante katak ne seguro ba emani vida. Ulu ita companhia agora ita licença na completa. Ulu ko hira ita akar usa itu ulur itu produto na laboratório. Tapi laboratório hatete katak la ia impacto ba sobre público. Tamba ia sabang pasibikane ne teste ne idare teste ne bolu pH test ne pH test ne função natural seda tamba sabau ne nia respon hai mane kulit nia usa direta vai mane kulit então nia teste ne para atu hatete kata balu tamba ita atene ita maiho emane be maka kulit lah nesa então husi sabang pasibikane ni nebele afeta ba emane lima bele kane corrosive ba bene bulu corrosive então ina ba ita usa pH test ne para nia la bele bahas ni sekarang asam liu bahasa liu taman ita ita ne fatin ita buat ne pH test ne e bersida ita kon resultado ne hotu ita test ni tinggi netral bersida sebenarnya netral ona maka sila ia impacto ba mene kulit maski nia o mai kulit sensitif mosnya sila ia impacto sebenarnya nia basa o asam liu ni ne bela afeta ba mene kulit por exemplo balu kulit ne be maka sensitif ne bele acontece kulit na kloke corrosive tabane makirane ita tinantulune bocirane ita koko tu ita teste hotu to ita distribuir mercado ne embulna kata siap dipasarkan Agora dong se fane mere liksade to tamona dili. Iya dili ita sudah ita sudah berani terutama supermercado tambah ita mau embalagem ni dan maka quantidade que embalagem mos ita re embalagem precisa tambah precisa atrativo tu atrativo tu sei ida também ho agora dau kan ita usa ela aqua fresca nian ita halo fale reciclagem no si fresca lebe fresca ita holo flus fresca mak kita usa tambah sohiri ita tamos na saun liur na bele tambah ita aplica la politik zero plastic sohiri o tama mai aqua mamu kan tinggi selo 30% anta economicamente ita lakon economicamente ita ni untung ne ituan então na hawone kata dikliu halo reciclagem de aku asira timur tambah nia masai aku ani masai nia barakela maske ita launa nei ko produto de lai ho nia pe embalagem de lai ba o insen hira ita ihauna
capacidade nebe maka bel halona ita ia design rasi ini tene design babe tene balazen iya tene akuan iya so que ita total mesmo que dia agora ia timor msita reciclagem da aqua para de produz lo aqua no ita karak no sida ia bersih equipamentos nebe já sim nebe ita mas que sida kiam sita koko lá na fatim para usa buat nebe iya usar buat nebe kia para hodi responder da ba itanya necessidade nebe maka agora da kita ya soro Pois honia imagem que logo rumah nebe tahu hita bote produto ne. Iya, itu nih imagine hau tahu deh tenaba mainan naran, ini brand ne. Mama minta, e depois ia naba ita tahu kata sebelum pacifican hamos mina nomori, tahu naba deh. Nebe simple aja, e depois itanya cetak stiker amos ita usau terai laran deh ita lah usira liu ita usi atamo usira liu orne uniku maka itanya materias complementares abe ita ya noi tambah iha liksamos iha ona colegas balu química hotu siramos produção mina mori então idane bele am berua ita selah tamatan ida mina mori ida kona bahalo morinya iha timor ita hare iha mos aloe vera ne bahas ni sekarang bolo be lidah buaya kan. Sim. Ini mas ia timor ne awalnya ne sam potensi ba atau ba futuro ne ia sonhir industri hana dalam rumah bele mobiliza itane comunidades bele kuda. Idane se on hira ihana então itamos sila importatan materias complementares. Ita bel halo rasi. Nebe halo ba minamori. Minamori ne ketak. Minamori ita bel halo si dero agora no kita usa minamori dero. Ita bel halo si biasa dut morin edane kolega ballo ene ba halo destilação halo nerane agora ida kono balida uaine maka idane mas materias itu importante sabau no to ini maka halo furine ho kental ne benia iha timor isa iha ba futuro mak se ita iha capacidade bot para ita kuda ita selah tamatan serelio total ita usa produk lokal Cara geliksa iha ona hanoi atha organiza comunidade sira kuda ona lidah buaya na tambah ita rai ita ya liksa ya form hola tene mabe sidari ne rai lah nesan ne dalam rumah ita bele kuda mabe difícil ituan nyatu buras nebe iha município seluk nebe maka ita re dalam rumah ni possibilidade muris rasikin separak lalimar eliksa ya foco balu nebe mak muris itu separak lalimar nebe iha potensi tambah sera maka nyemuris itala hare tambah industri mak laya sebenarnya industri ne iha ona maka sira vontade comunidade iha povo ya comunidade iha vontade para tu kuda então idane bela absorbe itanya precisamente kita iha kuliah kona ba produção sabau na nessa da daune kar kita buat mak handle kita buatnya kompanya ne oisa no ita bot fona serviço ba ema quase na lima na hira order dan serviço ia na ban onde siramos precisa ter treinamento rumah ka anune siram bele ia conhecimento dia ba hira hal produção ba sabau na ita bot inicia ne kuliah kono ba treinamento antes au hatamasira tu serviço nós diretamente o volume de serviço dele mas estamos em formação basira e treinamento basira husi step by step até se reconhece muito bem o processo né se reconhece muito bem a produção né a misturação né maka ita fen bele pasir serkaya tambah ya industri né ita lebih asal halo tambah ya sabão facilitar ya sabão no tudo né mais difícil de uma que sabão facilitar também não há cara que linha maulu também sabão facilitar né exemplo só não tem fórmula né mas kita mistura liu ou menos de mili da nesse lá berhasil nem itu sefakat nesse lá furin nesse lá kental nem itu sefakat hau ni experiência ulu pofon hau fakar let tapi hau la tadi tambah hau tene kata hau sudah kasuru hau sudah katene los descobre los ni formula los ni makasane maksudnya hau descobre na laya nebe ni sensitif la lima nebe ita ya hanu inuna ita los halo sabang fasbikan det agora da kurin sab sta halona
ita hanointan atau halotan sampo. Tambahane sirane materiais material diferente. Materiais lah diferente. Oh, hanesan deh. Atau hanesan. Lah diferente dok. Sira faciliu compara sama pasibikan. Ita hano sanoin atau halotan super lantai. Idan memang hamos malarang. Ita mos hanoin atau halotan ida hamos harisfatin. Biasa foer harisfatin. Tani atau halo. Agora ita produz rinso ita mostan hanoin ida. Ata rinso ne mau bye-bye ne mau usane. Ida foi spasa roupa, sersi usatan ida nara molto. Ini mesti bil halam, ina morin da molto. Ida depois sira usa molto ne halo morin. Istrika mesti usa ki spray. Ita ia nano ida nebe ita plano o inta halo ne auto. Se ba futuro se graças a Deus se ba futuro ita ia capacidade financeira ituan, ita se halo ne. Ita se halo ne para ita la ozen hatu halakon tasa importação mais ou menos ita bel reduz tasa importação durante tasoru ao mesmo tempo ita bel resolve itu um problema ne bemak durante ne tate desemprego ita na sauna kia ita ototu ba serviço relio bot serne hotu problema serne hotu mais ou menos ita jovem ne bemaka produtivo ne bagora timor barak la nimarne se governo mesti hanoi lo que campo de trabalho é bot então campo de trabalho é barak então siramos interesse a vida empreendedorismo sim soalnya vida empreendedorismo como sou eu e ita resolve problemas na Oriane ita bel a menos taxa de importação ita bel a menos desemprego e ita bel halakon kia tambah sebenarnya ita compara estrutura na observação pessoal né e timor né maioria jovem produtivo né barak lu do que ida avançado né deve ser jovem produtivo né mas kalau improve sernian baya governo queria campo de trabalho barak se interesse com a vida né maka ita se resolve problema lu kira no orientação. Sim, interessante. Hoje ita de mesmo idade jovem mas be hanoim bot atu continua desenvolve as desenvolve sabão fase bicane mas be hanoim desenvolve sabão ho ne marca oin mas be ne precisa orçamento ne bebot no equipamentos no bacheluktan karek bakwen ita bot hanoing atu realiza ita bot ne mehine precisa mus hetam fundo liusio credit rumah ou precisa husu tulun usi apoio governo rumah ou doador ser nune ita bot bele realiza dune mehi ser nebe ita bot akarak na iya Ministério Comércio e Indústria uluk sira loke competição negócio inovativo nemak agora ami saya insan beneficiário iya competição negócio inovativo ne iya mos iya programa ida capaz de vez na bola crédito suave. Nebe mak iha o governo halo, mas agora Fernando acompanha notícia iha ministro excelência ministro Nino Pereira mos esforço maka aspara ida ne mai fala. Então ida ne possibilidade bote vez awel hatete kata se jovem iha timor maka iha interesse ba ina ba aba merua hetan crédito suave ne nia peluang oportunidade ne bote vez tamba ia lihusi crédito suave ne bele fo orçamento ne maka ho montante bote tuan para ajuda ita além ne siramos fo espaço ita para ita balau la itanya atividade ne sila la obriga ita para tudian hatama ia fulan primeiro segundo la ya aí sira fo espaço me ita suporta ita para itne terreno la otia maka e depois ita fincelo nebe mai hau pessoalmente ao tete kata crédito ida nebe maka kita me temor crédito barak tapi dalam barak kita halo crédito ne dalam rumah sa fo pressão ita tambah foi hahu mai be depois o tengi esforço ano esforço tengi heta tambah se ola hatama no sira ancaman sana então dia ne bele halo fo pressão ita tele bele se venira esse governo então siramos buka dalan alternativo para ita bele resolver mutu lebih behau interessante apabila tete kata kredit sudah dia keliu atau sudah jovem empreendedorismo sera maka ida nebe mak program mak ya tahu governo halo atau agora tu continua penono governo mak kredit suave lebih hau preparar la hau ni relatori proposta buat tiraknya para sebenarnya ya programa o ya implementação da kredit suave harus diaplicar. Dadano pernah kredit ono kasi sidau baita botnya aktividade harus suporta ka facility ta botnya aktividade iya negosinya ita
tinggi kredit saya itulah kredit itu terus sebenarnya hau kredit itu hau pernah kredit itu mai lah hau la futi osambot hau kredit itu ya kai bau pernah kredit itu kai bau atau support tahunnya prosesu produção atu realiza kakak concretiza ita botnya plano lubu kita nebe ohina ita dia hana menciona né mais ou menos tu ita botnya estimativa orçamento né mais ou menos precisa orçamento hone valor da oinsa maka ita bela completa equipamentos recursos humanos vai gerar hal produção cerna hau bela tete hau fo estimação kasar atau tete kata 20.000 masuk bela halana $20 million. Hau tambah mai ho Hahu zero. Hahu si tambah mai ho mehi de kata. Hau ni mehi ne bot mas mehi o matan loke ne. Tamane ma kaudian mehi o matan loke. Nebe hau mehi ne bot, tapi hau karak laut tirnya step by step. Tiris kada. Nebe tuan hira iha o sambot hau hulus sanki. Ne par hau bele ha gestão o hau bele consegue resolver ne. Pato ia o sambot mo saber. Por exemplo, sa hawa kara kek mano. Hako ko kek la mano ida. Antes hawa kek mano bara. Se mano ida ma kau label hakia. Label haula ko haula ya capacidade para tu hakia. Haula bele futir si bot para hakia sanul. Kek mano bara. Kidane sa tahano inda nebe maka ita belate te resiko bot. Tahano inda maka kara estraga itanya ita bela sustainability ba futuro ni lah iha masih hau iha mayo hau inda kata hau kar kokola ide ki ikne para ambero bot kari hau tene ona kata kene prosesu nesane iha problema kari unsa bela solve problema ne irane hau agora prepara ela nebe ya sa mau se husudian precisa osan hira hau precisa 20.000 la bela resolve ne hau bela resolve sabau nebe mak agora dau kita ita nya potensia bote besi ta usalo koron Rinsom sabor dalam produksi. Sim, produção. Poni a quantidade de insana. Material prima hanesan de. Quase hanesan. La 100% hanesan quase hanesan. Tambah iha bolu detergente, bolu den botutu ne memang kita usane. Aso ina diane. Sabun itu kalau sabun paling ida esensial meeting ni furi. Ida. Ni usa pa furi belhamos mina, belhamos foer. Buat carne maka embolo materiais complementares era ina hotetene. Bahan kimia sara memang kiane. Ne porosida kita mistura hamu tu kodi saya sabun ne. Lebih ida difícil ne maka hau consegue ultrapassar na sabun pacifican. Hau inicia honia. Lebih hau fier kata hau garantia kata hau nia esforço durante na halo. Lalu sau kuliah gaba anu be ho esforço ne durante na halo tinantorne. Serseluk ne hau ne me hau ne ladun sai problema bot ne hau para tu halo. Agora ne problema iba ita mak finansiero. Dari finansiero mak stakia, tapi ta bawa konenik. Mas hau contente lu mak hau baho mai ho ide basic ne para orsida ia maluk balu ka ia governo kar investa ne hau ia na capacidade ia na gestão. Hamus uluk ide pois hau loke. Hau koko serviço companhia internasional já. Ia henike para insama ka hau gestão ba companhia satu líder em sangida. Instituição unida depois insama processo ou serviço ia be companhia internasional insa. Sana gestão para preparar stok sarne for serviço be mane for job description be mane insa. Tau ia fulanin hau serviço no ba. Hau serviço companhia internasional henike. Tamane companhia da nebe mak ita belata ke timur companhia da mais boa liu mais qualidade nebe hau akara aprender da fulanen. Depois fulana fila fulma hau continua nia produção. Kuliah kona ba mehi serne hanesan ohen de hane parte ida maka marketing ne atu bel hal promoção ba ita botnya produto o insa ho service marketing ne nune bel influencer ema atu usa ita botnya produto hanesan da down ne itare produto barak nebe tamu sina sound selum barak hanesan mamalemo no seluk tan o insa ita botnya promoção ne além de promoção dan folhem barato cara que a maneira seluk nebe bel influencer ema nune ita ema seluk bel society botnya produto ahne marketing sira bem quando sira maneira o mecanismo numa sira atu influência né
além de ne full ne bratu ni qualidade dia sira tete ba itania cliente sira kata si hodo mi timor usando produto rasi tamba lihusi dane mak bele fanu itania jiwa nasionalisme ne ba ia itania produto ne be dalla rumah sa ita tahu le tana produto ne holy fuan sira ne mo sira sai kata si hodo mi onerai hado mi timor to usa produto dan be maka iterasi produs produto relaran doni antau no sen hira yama pasosa ise ihe produto dan memang kita iya antau bele se ho ema ne memang kita meoria ho mayo zio di nasionalisme ne bot torsida sira at sosa yama produto sira heleta to seteng futi tanian tambah idane ho foli ne be accessible bratu ni qualidade musla lalakon ho qualidade ne memang kompanya husi mama lemon ho sanlai idatan nene mama lemon sanlai go serselo ne antaun ita bela tete kata kisira tu holai dane se itanian tahu hela antaun ser tengke holai tanian tamane ma kita ne produto ne tengke iya e kiosa para orsida sira ba holani ta tengke iya senhira ita laihan mak bela feta ba ser sosa fle serselo ora ya kiosira sanesan iya sekolah dalam rumah ita faham ba kiosira mak faham ba sekolah sira ne mesla problema importante itu ne produto tem que circular circular e lixa maioria escola o tamoto mais ou menos dados fazer ba ita botnia distribuição mais ou menos horas ne ita botnia cliente e lixa ne atinge na porcentagem hira mais ou menos ema hira maka usa na ita botnia produto ne ia geograficamente lixa se escola ia quase 39 escola usa na ita botnia 39 escola mak usa na cada semana ruas será sempre deliver sebenarnya saya sempre deliver baru ne kuna bane capacidade ne baru usa exemplo se sekolah ne ma ko estudante barak antane ser precisa barak mas sekolah ne o capacidade o estudante ituan antane ser precisa ituan agora ida kuna ba kios maioria kios ne be ma kikuan hautamu elexa nebe kada fulane dalam rumah semana rua semana tolu ne rabhut kota mafale kalau kios ne bote tu ana watama dos rua kalau kios ne ki ka watama ida maioria ia loza kios ne watama e depois lá cidadania íamos cantina sekolah sira íamos restaurante sira ia lixane au ba conversa sira ba kuliah sira hanya kolega marketing sira kuliah sira nebe siramos usaba dalam rumah dia nebe sira nunca mais satu dia ambe fulano atau para tu pesange lah ya sira sempre husu mau stok anak lah yang foto lah aran labat tidak ambil ho di beta fati sita bote tempo bela sekolah sana sira foto direta fati nebe kada sekolah dalam rumah sira hola 5 litros neida arsama naro itu produs ba dili ni akar dadang oleh husi kompanya balon kontak na ita tu fornece ita botnya produto lele produt sabang na Perzori sidau ita sihatama helava kafe sira maka serusuela dalam rumah kaisarua dalam rumah masarua kayak homos ya restoran kikuan balon ne maka sira interesa karo society ne produto ne beita tamana en temos ia loja ou supermercado sira ita sidau tamana ba tamba ta ni capacidade nemos sidau bele ia capacidade bot para ita tama supermercado sira depois mais so então até kata ni embalagem ne sidau ki ha sidau halo emane atrai sidau atrai ema para meren dalam rumah babai ne matete taru me maresas sumu babai meren ne minuman garek aron la yare sabang pasbikan ebi tahu le stiker dalam rumah interpretasi tambah ini model kemasannya kabuar sampai babuat ne make hemo lau sida be ba fasib sang pasbikan la ya tambah biasa kita kan maioria ita timor ita usa ita res sabang pasbikan ini modelo embalagem ne o inselo deve ita dalam rumah influencer tidane untuk idene mai misal dalam rumah kata hanoi athala yang embalagem hanoi athala ne samos mamlai mansernya ita hanoi na cinema ita no design taniane uniku tuan atau ne sano sernya no ita ne halo modelo da uniku tuan
para ita bele ita koko tenta para tahalo babe ia komponya Indonesia bel halo. So kan ni problema na ita tahu main se politik era 30% nesse ia na ita susah ritual. Ita foi mahahu. Dalam rumah ita sosa $1,000, rumah ita selu $300 ne sidau tan ita atau produto bane ela bele. Ni problema ida mana? Tama questão tempo ikusle ita buat mensagem ba governo ka no ba público lilu ba jovem sira atu brane fotimos risco hode labela dependência de ba emaselo companhia internacional ka governo ka banhira atu contribui ba desenvolvimento na nação. Okay, relacionar mensagem durante ne ita hutu hatene ita hutu companhia situação railara não sa iha dalam rumah ita tina batinan ita envolver recurso humano no bemak barak iha jovem ida de produtivo no barak e depois escola hotu ita iha de tanoin atsai funcionário ita iha de tanoin atu ba sai trabalhador railior se ita hawi dasane maka ita selar resolver problema agora kita soro lar ida mos ba governo o governo mesti criar lo que campo de trabalho na bemaka barak atu ne jovem e interesse para atu sai jovem be empreendedorismo tamase bye ita dalam rumah ita bye ita tede sane how to halone ita halom sta uba ambero la jadi ka ita produce tempe tahu ma ida ulu nya desafio ne serta uma desafio ne ulu nabi ita karak halo botida ita sai referência ita mani trena saune na saune ulu ita ne liderança nasional sira luta ne sira la expectativa kata timor be lukunan ne ida mas ikos me kunan iha empresário internacional sira ha por exemplo Zekme ne be magora ya Alibaba ita por exemplo asa Jokowi sarne ita por exemplo Bill Gates sarne masarna ma idade saitane sira sira ki habot ida mas ho sirna inisiativa mas sira halo bot tidak sai empreendedorismo la precisa ema sarjana o sai empreendedorismo ita agradece tamba ita agora morisona era ida nebe maka ita agradece tamba era globalização bot tudo ita bela aprende ita liu si YouTube liu si Google ita bela aprende bot tudo nebe ita la bela komentari kata hata ubatne orsida ba to kelaran monu iha proseso sempre iha obstáculo mas o insama kita bela hakat lu proseso obstáculo maka ita na commitmento ita na serviço maka as padinas estuda idana maka sai solução ma ita atu halo ita la bela pesimis antes ita atu halo botida ita tem que optimis hansa wina ita kata timoret atu ukunan ita sidok mehi atu ukunan mas ini saya ukunan ema empresário internacional sira sucesso ne masane san laus han tina ida tina rua 20 anos, 30 anos ser foi sucesso. Ita la berhanu halu bot tira nema kohin apa sucesso. Ne hauna in moris ne impossible ata halu ne. Tamane hau encourage na fata no colega jovem malu sira. Ne be mak mai ida de produtivo, ita iha ona era tecnologia, ita be halu bot hotu. Sebenarnya ita ya interesse, ita compreendo. Por exemplo, onon ema barak non to net YouTube, iha emna sound. Mas ne be halu bot bot. Ne be sai jovem empreendedorismo la precisa ita be sekolah. Ita rematar dia sekolah sekunder mesti ita belhalo no pot nebe lalika fiar buat nebe hati kata difícil lalika tahu ko obstáculo nebe ita nafatin continua para ita improve ita nian bahaya vida empreendedorismo tambah liu si vida empreendedorismo na koina tete ita bela menos desemprego lar nebe agora da ita halir ke governo ita bele a menos tasa importação no durante ne ita tete kata ita hareus nasional to iha are raisira ita nota keren kata dari baziku ne maioria ma Australia antan ita bel hamenu sidane anta ita no sane bel ba circular Australia ita la circular la tamba ita la ya produrasi idane ida fali ita bel halakon ita ne morisi da agora ita ne kiag barak ne ita bel halakon hauni dane maka hauni mensagem. Obrigado Barak Mau Nelson Mau Nunes Seraun hanesan mesmo idade sekiak mai be sayona hanesan diretor companhia Kaile unu pessoal eldea nebe ohen fayon ni experiência lubu ki da liga ho
vida empreendedorismo ba foi sasir no ba ita hotu and ane sang wahini nia dehang kata ka atu aprende buat tidak labele tahu nia desafio ka obstáculo sira nebe iya mai be aprende na fatin atu sucesso ne persija tempo tambane lori equipa nebe serviço ba programa entrevista exclusiva ba edição ohin hau Agapito dos Santos hato lorondiak e adeus.